Taste. Taste. Gaqlar myanr laf aqyuif nyir deuq, tersar tiqpov lavsav. Ok. Iqbax sarpyaeq ma arlawq, ngar uqshoe tersar gaqlar myanr laer ngaeqsaef taq mya lawr aqyuif nyir deuq. Haiq laer nga, taq-aer dawq nae bof laf mir jeq ngaq ngar maqgui nya mir. Aqyuif nyir deuq sarma de, ngaq-anr yagaq nar aqkar dawq nae bof naeqlaf de, ngar taq-aer dawq arlawq ngaeq nar nmr ghov nya ma, aerkhawf ni bof nar lawr. Ngar heujeq taq-aer dawq maqgui nya nya arlawq, ngar ภาษาอังกฤษ gui nya ma arlawq, ภาษาพม่า gui nya ma, ภาษาอาข่า gui nya ma, aerkhawf ni ภาษาไทย tiq hmq maqgui nya nya arlawq aqyuif nyir deuq de. Iqbax sarpyaeq ma arlawq uqshoe ภาษาไทย nae bof laf maqsiq arlawq nae, ok. Aqnyir saqlaq ma beutir bof naeqlaf nga arlawq. Gaqlar mir-a jeq, ok, thank you arlawq, guiqlanq mar de nyir de. Guiqlanq huiqma arlawq, awrjeq. Aqyuif nyir deuq sarmawf mya kar nar, awrjeq lawr. Bof nar arlawq. Ngaq aryamq nar beu, aqkar dawq hawr-eu, ภาษาอังกฤษ gawv bof laf nya mae arlawq, aqkar dawq hawr-eu, ภาษาพม่า ngar heu smr jeq gui nya ma arlawq. ภาษาไทย nar maqgui nya mirnae iqbax sarpyaeq ma aqyuif nyir deuq de. Aqjeq mirnae nar ngaq รายการ heu yamq nar arlawq, ngar ภาษาพม่า nae ngaeq-anr nae ภาษาอาข่า nae heu nyiq jeq, heudawq heu nyiq jeq, myaqmyaq ni yuf ma arlawq. Myaqmyaq nar aqkar dawr nae ngaeq ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq sarmawf mya arlawq. Guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar khawf ni, taq-aer dawq nae maqngeur, aqkar dawq nae bof naeqlaf laer, heujeq aqyuif nyir deuq sarmawf mya arlawq. Uqshoe arlawq, tersar maqgaq lar mirnae khawf ni iqbax sarpyaeq ma arlawq, ngar maqhaw nya awrjeq, tersar gaqlar, gaqlar maeq laer noeq mirnae lawr, iqbax sarpyaeq ma aqyuif nyir deuq de. Nar uqshoe arlawq, aqnyir saqlaq ma maqlir arlawq, aqyawf nar aqkar sanqbof maeq-eu, janrlaf ngae nar jawrnan jawr oeqnan nan aqyawf maeq-a. Aerkhawf ni, nymr nar jawrnan nan naqliq khof lar-awr nae siqlar keuvni aqyawf aqkar sanqbof maeq arlawq. Aqyawf aqkar sanqbof maeq ghaq nar, siqlar nae yaeqlar-anr keuvni ngaq nae yamawr joer nga arlawq. Nar yaeqlar-anr nae ghoeqlar-anr keuvni nar, aqnyir saqlaq aqsur nae yamawr joer mae arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae รายการ yawqhmq navluf arlawq, cantae cantae haw naeqlaf-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Hawr nae maeqhu paw khawf ni haw-awr nae ghaq bifnaeq laf-awq. Hawr nae aqjeq ya lavsav dav paq nga, aqjeq ya janr paq nga laer khawf ni, nuinoeq yawshuif shuif laer ghae aqyuif nyir deuq arlawq jav nar khawf ni, aernaeq laf yawf laer sharmawf jeq pyeuf ma arlawq. သမ္မာမိတ်ဆွေများအားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ အခုနက အသံမကြားရတာဖြစ်တဲ့အတွက် တောင်းပန်ပါတယ်လို့။ ကျွန်မအသံ မကြည့်မိဘူးပေါ့နော်။ ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ တစ်ခါကျရင် ထိုင်းလိုရေးလာတဲ့အခါမှာ ကျွန်မထိုင်းလိုမဖတ်တတ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ပြောတာတော့နားလည်တယ်။ မဖတ်တတ်ဘူး။ ဒါကြောင့်မလို့ ဗမာလိုတော့ရတယ်၊ အင်္ဂလိပ်လိုရတယ်၊ အခါလိုရတယ်။ ဒါပေမဲ့ ထိုင်းလိုတော့ ကျွန်မမဖတ်တတ်ပါဘူးလို့။ ဒါကြောင့်မလို့ ဒီဆုတောင်းပေးစေချင်တဲ့အရာရှိရင် ဗမာလိုပဲဖြစ်ဖြစ်၊ အခါလိုပဲဖြစ်ဖြစ်၊ အင်္ဂလိပ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် ရေးလာပေးလို့ရပါတယ်လို့ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ပြောချင်ပါတယ်နော်။ Iqnan nar arlawq nymrcif nar, ngaq aryamq nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq, pardmq heudmq nae arlawq yawqjawr navluf ngaq-euq aryamq arlawq, heu pardmq heudmq nae yurlaf-awr nae, aqyuif nyir deuq nae tiqkawv laer ghaq yurgeuf lar jeq pyeuf ma arlawq. Pardmq heudmq nar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq nae arlawq. Pardmq heudmq nar yaerdawq nymr-anr jav mae arlawq, geufmawf-eu deuq nar yaerdawq nymr oe nae yeurle nya mae arlawq. Aqda saqlor arjeq nae bofdov taq-awr nae, yawluiv luiv laer arlawq, yaerbof yawoer maqaer, yaerbof yawshuif maqaer nar, awrjeq lawr, awrjeq aqyawf smqpav bir nya arlawq, pardmq hmq nar smqpav jav arlawq, yaerbof yawoer, yaerbof yawshuif hawr nae guiqlanq dawq maeq-eu garkawv deuq laer smqpav bir nya arlawq. Dawqtawvluf nar arlawq, yaerbof yawoer nar-aq, heugar heudeuq nar yaerbof yawoer nar 60, yaerbof yawshuif nar 60, dawqtawvluf 120, yaerbof yawshuif nar nyiq pav tiq pav yaerbof yawshuif nar 120 laer anr nga arlawq. Nar guiqlanq dawq garkawv nar beu, awrjeq 120 tif nae 130 keuvni anr nga arlawq. Pardmq deuq lafkhoer arlawq yawluiv luiv laer yaerbof yawoer maqaer, yaerbof yawshuif maqaer arlawq, yawqha Kalizaq mur saeq saqlaq saqlaq ma deuq maqaer, yadeuq-anr maeqnaeq mawf-eu, yawqha iqpaq ma deuq-anr maeqnaeq mawf-eu, aqghoe aqmeu aqpiq aqbawr deuq arlawq, pardmq hmq-anr gui-awr nae khawf maeqnaeq nya mae arlawq. Hawr nae irnov video arlawq yawnymr nymr laer khawf ni yawqjawr navluf khawf laer bi haw ma arlawq. Awrjeq laer ardanqbae-awr nae tif-awr nae yaerbof yawoer lawq ngar nar yaerbof yawoer nae danqbae nae tif-awr nae laer yawqjawr navluf nar caf nymr shif-ir keuv ma arlawq. Nymrcif nar aqduimaf shif Baqburloq nymr nymrma cuf garkawv tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma lawq. Dzeurlaf jawr nar beu dawqma sarjax jaf-eu aqdui lekhanq garkawv aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lof-aer nymrcif nar Baqburloq nymr nymrma cuf garkawv nae tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, irnov video khawf tiq hmq yawnymr nymr laer byawq ma arlawq. Video hmq nar khawfni parduq hmq-anr nae tafler-awr nae aqda saqlor laer ngaeq-anr nae video nar maqmanr ya arlawq. Nyiq peu smq pu aer-aq teukhaq jav-ar taef mae. Yawqha yaqdeuq-anr Miqyaer garkawv arlawq, Yeqsur garkawv hawr nae heu navmaqtser bi ghovshaw mawf nya laer nar video yadeuq nar beu video haw nar beu ghovshaw myaq jeq mae lawr arlawq. Video bi haw nae khawfni yawnymr nymr laer guiqlanq dawq laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqnaeq nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae nymrcif aqyuif aqnyir deuq-or, video haw-ir ma arlawq. Video yawnymr nymr laer heugar laqkhaq caer guiqlanq dawq nae tafler-awr nae parduq deuq tafler nae dzawqdaq video aqduimaf tiqkawv lof haw-ir kar-eu arlawq. Guiqlanq dawq garkawv pardmq, garkawv shif, Baqburloq nymr nymrma tsov-euq ardanqbae-eu sanqbof deuvma 11. Miqyaer mirtsaq-anr ircuf nae tsiqshawr ghaq-awr, arkhof arlav ghawqmyanrni dzeur-ir ngae, Noraq-euq zaq oeqpaq oeqma deuq mirtsaq-eu khoertav myaqlar baelar-euq mae. Myaqlar baelar luf-eu Noraq-euq zaq oeqpaq oeqma deuq tiqpav nav-aq, Miqyaer-anr maqpov-a. Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu uqtaf, yawdoer jeq taef-aer mr-eu mae. Khoerngae yamq-euq lafkhoer, tsawrhaqzaq jawrduq tiqgar taef-aer jawr-awr, dawq khawf tiqjeq-eu dawq taef-aer ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf tsaqbyav taev-awr nymr tsov nya, lanr khawf ciqnya-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf urpaqlar lawrbaq gawvma yawkaq-anr jawr-awr aer-eu, Lar-awq. Aqdui-euq khanqsaer dovlarni, aqdui tiq ghaq tirghaq maqya ghawq-ir ni, tsaqbyav taev-awr, mq-anr Miqyaer jawr-eu gar tuvni, nymr nymrma tsov kar-eu. Khoernar, aqyawfmaf tsaqbyav taev-awr, Baqburloq nymr nymr gorma tsov-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq nuima huiq-awr, nuikhanr baw-eu gar hawmawr ngae, nuikhanr maqshir-aer nuima maqtsaq-a. Aqyawfmaf dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mirnae, maqmuiq-eu jeq tiqjeq nav noeqdov-awr mr-eu le laer nar, maqmr nya-eu tiqjeq-iq maqbaw-eu jeq nga laer noeq-awr, Miqyaer aqyawfmaf-anr dawq tiq ghaq tiqjeq-aer bingaeq dovlaf-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf tiq ghaq-eu dawq tiq ghaq maqghov siq maqghov shaw nya-eu mirnae, nymr nymrma khoer nymr maqtsov ghaq nya-aer, tiq ghaq tiq paw-aer pawrghawq pawrbyav ghae-euq mae. Miqyaer heulof-aer janr-euq mirnae, iqnan keuvni tsawrhaqzaq mirtsaq doeni tiq ghaq tiq gar jawr-awr, ghawqmya jeuq ghawqmya ca baw-awr, tiq ghaq tiqjeq ngaeq-awr, dawqbav bav-eu beugar-awr, dawq ngaeq-eu maqdur ler-eu ghawqmya jeq-eu dawq jav-eu mae. Garkawv heukawv nae dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer-aq, maqjan-eu deuq-anr yarkhaq dar-awr, aqyawf-euq aerdawq narhaq geuf-eu deuq-anr ghawqshaq gaq-awr bibuq bidzeur-ir-eu mae. Noraq-euq zir-anr tsawrhaqzaq yawpyur yawnav hawr-eu yawner bawlar-awr, Baqburloq nymrma tsov-euq heugar nae dawq ngaeq dawqbav maqdur ler-eu tsawrjeuq tsawrca beugar lar-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 17 deuvzaq 26. Aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer, mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Aqyuif nyir deuq-awr lawq, awqshoe hawdzeur ghae video arlawq, uqshoe hawdzeur-eu video hmr nar, nymrcif aqdui ha tiqkawv lof dzawgeuf Baqburloq nymr nymrma tsov garkawv nae tafler-awr nae, yawnymr nymr laer janr taq-eu video pyeuf mae arlawq. Teuhmq nar, yaerdawqkawq nymr paw nae arlawq, awrjeq janr nae yurdav taq-euq sardawqkawq nymr laer bofanr nae le-anr nar, hawler nya mae arlawq. Nawr awrjeq yawqha Kalizaq armur-anr larghoe maeqghae bi haw mawf nya la, yawqha yaq-anr bi haw mawf nya nar, le-anr nae davlof nae khawf bi haw nya mae laer, aqyuif nyir deuq-anr aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ngar comment tiqpov haw-a de, ngar comment Jawrsar dov de, eu de. Jawrsar dov mya de, ghawqmya jeq ngaeq nya ngar de, can you? Uqduq tanqma laer mawf geuf jeq nga lawr, uqduq tanqma de. Admin. Jeqdmr jawr ngaq-eu ardov piqyaq jir hawnmq nga arlawq. Uqduq tanqma de. Miqyaer Miqyaer-anr jaceuq nya mae laer mawf-eu jeq nga arlawq. Tiqpov nav guiqlanq nar ghawqni bar sarpyaeq ma aqyuif nyir deuq de. Yawqghaq navluf arlawq. Lar-anr nae hawnaeq lar-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma de. Aqyuif nyir deuq arlawq. Uqshoe aqduimaf nae hawjawr-aq Baqburloq nymr nymrma tsov garkawv nae tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar lef-anr ma arlawq. Nymrcif nar, aryamq khawf tae duidui mirnae lawr arlawq. Laer aqdui ha nae laer jawrlaf lof-aer nymrcif nar shif arlawq. Baqburloq nymr nymrma tsov garkawv nae tafler-awr nae, aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar lef-anr ma laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif nar arlawq, ngaq nae laeqhmq laf heu nar Baqburloq nymr nymrma tsov arlawq, Baqburloq nymr nymrma tsov garkawv nae tafler-awr nae, nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq, aqyuif nyir deuq. Awrjeq ngaq-anr ghaq yalar lof-aer arlawq, nymrcif ya narhaq-eu, ya hawluf-eu aqyuif nyir deuq khawfni ghaq ya mae laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar lef-anr ma arlawq. Baqburloq nymr nymrma tsov heu nar, arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 11 arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 11 nar, Baqburloq nymr nymrma tsov garkawv nae tafler-awr nae mawrlar mae arlawq. Nyamya tiqpav Baqburloq laer nar beu, Baqburloq laer nar beu yawqha navluf maqsiq nya yawkhav maqjawr paq laer noeqtmq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar yawduirma tsawrmyanr dov-awr nae, Baqburloq heu hmq nar, arlawq, Kalizaq myaqmyaq tiqpav Kalizaq taef maqngeur khawfni, shirga janrga cancer deuq khawfni arlawq, cawtser-eu deuq khawfni, siqnya garkawv tiqkawv pyeuf mae. Aerkhawfni, iqnan arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 11 lafkhoer aertaq-euq garkawv heu, Baqburloq garkawv nae tafler-awr nae, aqduimaf tiqghaq tiqjeq jawrgeuf nya nar khawfni, yawmuiq mae arlawq. Ngaq-anr Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu arlawq, Miqyaer nae cawba nae, Miqyaer nae, jeq lawq, ngaq-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq nymrcif aqyuif nyir naeq-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar jeq pyeuf ma laer aermawf jeq pyeuf ma arlawq. Baqburloq nymr nymrma tsov hmq nar arlawq, dzeurlaf ngae nar, dawqma sarjax jaq ardir ler khanq arlawq. Heugar nae Noraq piqyaq arlawq, awrjeq, 40 mir 40 nan uqyaer yaer-awr tsawrhaq dawqtawvluf shirjaer-awr ircuf dawqpyur jaer-awr, Noraq piqyaq yaef ghaq hawr-eu jeqzaq deuq laer, lawq lafkhoer urler jir-awr nae buq-ir-awr oedov nar beu, Miqyaer dawqma sarjax dzaq arlawq. Aqkar nar, tsawrhaqzaq deuq ircuf nae maqpar lavsaef ma laer arder ler khanq arlawq. Arder ler khanq-eu gar ya hawmawr ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaq-eu bi noeqdov lar gharduq arlawq. Miqyaer arder ler khanq, aqduimaf heu Miqyaer arciv kharyaer lar ngae mae-aer nymrcif arder ler khanq teu laer mawrlar mae nar Miqyaer Noraq-euq zir-anr Miqyaer nae sarjax dzaqtaq heu, tsawrhaq ircuf nae maqpar bi danqpyur saef ma, maqpar lavsaef ma laer aer-eu. Myavmyav tiqpav noeqlar mae arlawq, ngaq-anr khawf noeqlar mya. Nar heu, heugar nae, Baqburloq heu maqtsov minae arlawq, Noraq piqyaq yaef ghaq lof oedov-awr lawq-anr nae oedov-awr nae, ghawqmyanrni kar-ir-awr, Noraq-euq o nae arlawq, Noraq-euq o nae Noraq-euq yaq smr ghaq arlawq, Seqmaq Haqma yaq paev arlawq, heu smr ghaq-anr nae, heu smr ghaq-anr nae jeuqle ovle-awr nae, ghawqmyanrni kar-ir-awr nae arlawq, Tsawrhaq ghawqmyani myaqlar ngaq. Tsawrhaq myani myaqlar nar, Nawr-aq-euq zir nae oeka lef nar beu, aqyawf oeqpaq oeqma deuq oeqlaeq deuq arlawq laer oeka lef nar, Nawr-aq zir nae oeka lef nar, ghawqmyanrni kar ir mirnae, tiqdeuq lawr nav Miqyaer pov dawq jawr, tiqdeuq nav Miqyaer maqpov ni yawqha nuikhanr yawqha nuima taef-aer geuf-eu nae khawf daef, hawr nae yawqha har daef mawf ler daef ghawqmya jeq jawr nga arlawq. Ghawqmya jeq jawr mirnae, tsawrhaq ghawqmyani jawr khawf ni, yawqha Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu laf, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae maqdaef-eu laf, yawqha kharmr mawf kharshar mawf jeq daef laf laer aerkhawf ni myaqmyaq tiqpav nar, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daef maqngeur nga laer mawrlar nga arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 11-anr larkeuv nar, aqyawfmaf aqjeq janr nga nar, arlawq, heugar nae aqyawfmaf tiqghaq tsawrhaq ghawqmyani jawr khawf ni khoerngae yaq-eu nar, dawq tiqjeq taef-aer yuf nga. Aerkhawf ni yaerbof lafkhoer lawq, aqgeu jeq dawq yuf-a laer Nawr-aq maqaer taq arlawq. Aerkhawf ni dawq tiqjeq taef-aer ngaeq mirnae, aqgar ir khawf heujeq dawq taef-aer ngaeq mirnae ghovshaw nya nga. Arlawq, nar teumirnae ardanqbae sanqbof deuvma 11 deuv-aq 1 lafkhoer lof aertaq-euq mae. Khoerngae mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqbav tiqjeq taef-aer bav-awr dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mae. Arlawq, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq nar beu yawawq mya laf-awq. Aqyuif aqnyir deuq ghovshaw jir yawawq, ngaeqcawq jir yawawq, dawq yurpar naeq jir maqloq nga teu. Aqgar ir khawf ni heudawq taef-aer ngaeq mirnae lawq. Nar khoerngae yaq-anr haeq laer noeq-a nya nga nar, dawq teu lawr laejae laejae jawr jir maqloq nga. Aqjeq mirnae tiqjeq taef-aer ngaeq mirnae, tiqjeq taef-aer ngaeq mirnae tiq, heugar ir heumeuq ir nar, heujeq dawq ya ngaeq deuq, heugar ir nar heujeq dawq ya ngaeq deuq laer khanqlanr khar maqloq beu. Teumirnae aqyawfmaf jir haeq laer aqgar ir khawf aqjeq mr khawf aqjeq shar khawf tiqdawq tiqjeq taef-aer ngaeq mirnae aqyawfmaf gharduq-aq, yawawq khawf ni yawawq jeq nga sharnoeq ngae arlawq. Haeq laer dur paq nymr sarkaq-anr yaq nar beu, yawjeq majeq taq mirkhanq jawr nar taq dawq ngaeq nar beu, taq dawq taef-aer ngaeq gar mrmyawf mr gar mae-aer, aqjeq janr-eu ni taq dawq ngaeq nya nar beu, khoerjeq dawq taef-aer ngaeq nar beu, ghovshaw yawawq ngaeqkhof yawawq mrlar irshar-eu yawawq mya lawq. Aerkhawf ni, heulof, dawq heulof taef-aer maqngeur nar-awq ni mrlar irshar-eu yawshaq nga. Nar khoerngae yaq-anr ardanqbae sanqbof deuvma 11-aer lawq, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq mirnae aqjeq mr khawf yawawq mirnae haeq laer noeqlar nga. Aqyawfmaf aqjox-aer noeqlar nga laer aernar arlawq, tsawrhaq-euq nuinoeq arlawq, aqjox-aer nga laer aernar, lar-awq, aqdui-euq khanqsaer dovlarni, aqdui tiqghaq tirghaq maqya ghawq irni, terbyaf daev-awr mq-anr Miqyaer jawr-eu gar tuvni nymr nymrma tsovkar-eu. Aqyawfmaf arlawq, heugar heugar arlawq, tsawrhaq khoerdeuq uiqler-awr nae aqjeq aer nga nar, lar-awq, yawqha navluf kur-a lar-awq, aqdui-euq khanqsaer dovlarni, arlawq, ngar gar yawpuir puir laer aqjeq mirjawr taq nar, aqdui-euq khanqsaer dovlarni, aqdui tiqghaq tirghaq maqya ghawq irni, arlawq, maqya ghawq irni, terbyaf taef-awr mq-anr Miqyaer jawr-eu gar tuvni nymr nymrma tsovkar-eu. Heugar arpyar smr jeq jav nga yawqha arlawq. Aerkhawf ni ngar gar yawpuir puir laer tiqjeq janr taf taef arlawq. Smr jeq aqjeq nga aernar, aqdui-euq khanqsaer dovlarni, arlawq, ardanqbae jeq nar, nyiq jeq tiqjeq, aqdui tiqghaq tirghaq maqya ghawq irni, smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jawrgar tuvni nymr tsovkar-eu. Miqyaer jawrgar, arlawq, aqyawfmaf arpyar, laer, arlawq, iqnyir dov, dawqpae taq gar nae arlawq siqlar-eu, aqdui-euq khanqsaer dovlarni, yawqhar dawqpae taq-anr nae mr-euq arlawq. Nar heu aqyuif nyir deuq narhaq mawf nya, tsawrhaq-euq nuinoeq nga laq, Miqyaer-euq nuinoeq nga laq, haeq gar lawq. Ngar dzawgeuf-eu jeq tif arlawq, aqjox bi taq nga nar, tsawrhaq-euq nuinoeq arlawq, yawqha-anr dawqpae taq-anr nae mr-eu aqjeq aqjeq mrmawf-eu taq taeq arlawq, yawqha-euq nuinoeq nae dovlar-eu yawqjeq navluf yawqha-anr dawqpae taq nar, danqbae nae laeq ir-eu garma ghawqmya jeq danr nga laer ya dzawgeuf nga aqyuif nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nar, Baqburlon nymr nymr maqtsov heu arlawq, maqtsov minav danq maqbae minav danq bae ma laer aqyawfmaf bawqdzaq ngae nae, aqdui-euq khanqsaer dovlarni arlawq, yawqha-anr dawqpae taq-awr yawqha yawshaef khanqsaer dovlarni, aqduimaf tiqghaq tirghaq maqya ghawq irni, Miqyaer jawrgar lekeuv arlawq, Miqyaer jawrgar le gharduq arpyar daq-eu, yawqha dawqpae taq-anr nae daq-eu, yawqha dawqpae taq-anr nae Miqyaer jawrgar lekeuv ni gharduq dawqpae taq-eu. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq, Miqyaer jawrgar, nawr Miqyaer jawrgar lekeuv mawf nar, yawqha-anr dawqpae taq-anr nae tiqjawr maqle keuv nya. Nyir deuq, teu deuq ghaq bimawf nya lawq. Ghawqmya pov-aer lawq, tsawrhaq-eu nuinoeq, nuinoeq hawr ghawqmya jeq noeq nya nga, aqdui-a nuinoeq, nawr aqgeu jeq-aer khawf noeq nya nga. Aerkhawf ni, arlawq, nuinoeq heu yayanr nga, ghawqmya jeq noeq nya mirnae aqjeq-awq noeq lar, khar noeq lar lor mrcaw nar-awq ni arlawq, arsaq saq-aer ngae arsaq maqsaq meuq nya ghawqmya jeq dovlar nga. Teumirnae iqnan, Baqburlov heu nymr nymrma hmq tsov-eu laer aqyawfmaf janr danqbae ngae nae arlawq, yawqha yawshaef khanqsaer dovlar ni, aqdui-a tiq ghaq tirghaq maqya ghawq-ir ni, hawr nae Miqyaer-euq jawrgar lekeuv nya ni laer aqyawfmaf dawqpae taq-anr nae janr-eu mirnae, arlawq, teumirnae yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq yawshaef khanqsaer yawqha-anr dawqpae taq-anr nae janr-eu nar, arsaq maqsaq meuq nya nga. Iqnan arlawq, ghawqmya gar khawf yagaq mir-a lawr arlawq, gar mr duq maqaer, aqgeu gar khawf aqgeu meuq maqkaq arlawq, gar mr ngae tiqjawr yawqha-anr dawqpae taq-anr nae laf, hawr nae yawqha yawqjir lafkhoer khawf ni, yawqha gharduq taef sharnoeq, yawqha-anr dawqpae taq-anr nae janr-eu nar, arsaq saqlar ngae-aq, arsaq maqsaq meuq nya nga laer, aqyuif aqnyir deuq khawf ni ghaq bimawr jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae dzawgeuf jeq tif arlawq, tsawrhaq-euq nuinoeq Miqyaer nae binoeq dovlar-eu maqngeur-eu arlawq. Miqyaer nae binoeq dov nae bimr maqngeur. Aqyawfmaf nuinoeq nar, tif, yawqha yawshaef khanqsaer dov-ar ni, nyir, aqduimaf tiq ghaq tirghaq maqya ghawq-ir ni laer aer nga. Nar Miqyaer-aq arlawq, Aqdaq hawr Erma-anr bae ngae nae aqyawfmaf jeuq le or le-anr myaqlar baelar-awr nae, mirkhanq doeni laer bi khawq-ir-eu Miqyaer arpyar nar, arlawq, aerkhawf ni, iqnan, Baqburlov, arlawq, Baqburlov heu nymr heu tsov ngae arpyar jeq nga nar, aqduimaf tiq ghaq tirghaq arlawq, maqya ghawq-ir ni aermawf jav, tiqgar taef jawr-awr, aqduimaf tiqgar maqir nae gar taef jawr-awr, Miqyaer jawrgar lekeuv nyani gharduq yur tsov kar-eu laer. Nar aermawf jaq nyir deuq, yur heu laer aer nar, Baqburlov nymrma heu nar, iqnan nawq-eu ngaq-eu daefzir Miqyaer hawr-eu nawq-eu ngaq-eu yawkaq, nawr aqjeq tsovluf le laer aer hmq-anr bi sharnoeq mawf nya arlawq. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer jawrgar lekeuv ni gharduq nawr laejae laejae aqjeq mrluf le. Aqnyir nyir jawr nymrcif bi sharnoeq mawf mya lawq. Miqyaer jawrgar lekeuv ni gharduq, maqngeur nar, Miqyaer jawrgar lekeuv-eu gharduq, nawr hawr Miqyaer yawkaq-anr lavcoeq lar-euq aqgeu jeq nya laer khawf ni bi sharnoeq mawf mya lawq. Baqburlov nymr nymrma heu nar lavcoeq lar-eu jeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae lavcoeq lar jeq pyeuf nga nar, yawqha dawqpae taq-eu yawqjeq navluf arlawq, Miqyaer-euq maeqpyawq-anr hawmawr Miqyaer maeqshi lekeuv taq-aer aqyuif nyir deuq, yawqha-anr dawqpae taq-anr nae mr shar mirnae arsaq saq-ir ngae-aq, Miqyaer jawrgar lekeuv taq-aer arsaq maqsaq meuq nya ghawqmya jeq javlar nga. Teumirnae, arlawq, aqyuif nyir deuq, heugar nae tif arlawq, yawqha-euq nuinoeq heu yawkhav khav yayanr nga. Yawqha geufmawf-eu jeq, yawqha pyeufmawf-eu jeq, yawqha mrmawf-eu jeq taef-aer maqngeur. Baqmaf gar ngar jeq, yawqha gharduq taef-aer maqya sharnoeq nga. Aqda saqlor-aer jeq tiq ghaq maqtaq aer arlawq, yawqha aqgeu jeq noeq le, yawqha aqgeu jeq bipyeuf mawf nya laer-aq, aer nya mae, aerdov nya mae, haer saqneuq dar-aer ngaeq nya mae. Aerkhawf ni nuikhanr maqya bipyeuf-ir-a laer. Arlawq, nuikhanr pyeuf-eu sanq nar haeq gar yawqha-anr dawqpae taq mae garkawv dovlar nga. Aqjeq garkawv dovlar nga nar, yawqha nae ngaeq-eu lof-aer maqjanr naeq maqmr naeq nar haeq gar coeqtanq coeqtoeq nar jeq nar-awr cae dzaq jeq dovlar dawqja ja ngae khawf ni garkawv javlar ghawqmya jeq jav nga aqyuif nyir deuq. Teumirnae, noeqnya taef-a aernya taef-a ni nuikhanr maqya bipyeuf-ir nga. Heulof noeqnya heulof nya nar arsaq saq-aer ngae-aq, yawqghaq yawqnae aerlaf-eu teu aqduimaf laer yurlaf-anr nae ja ngae siq lawr arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq nar arsaq saq muiq nya nga laer ya dzawgeuf. Aqjeq mirnae nga nar, dawqpae taq khoer tsaq nar, Miqyaer-euq yawqjeq navluf uvlanr Miqyaer pyeuf-eu mirnae arsaq saqler ngae-aq, tsaqloer dzoerloer ni khawf ni Miqyaer janrnaeq nya nga laer. Arlawq, teumirnae ardanq bae sanqbof deuvma 11 deuv-aq 7 lafkhoer lawq, jawr, aqdui irka-awr aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq ngaeq-eu dawq maqbi ghovshaw nyani bipyeuf-ir-eu gharduq, khoergar aqyawfmaf-euq dawqbav-anr lavbanq lavlanr naeq-ir kar-eu. Arlawq, sanqbof deuvma 11 deuvyaq 7-anr larkeuv sanq nar aqyawfmaf nae tsovdanq bae-euq nymr khoer mawf arlawq, Baqburlov nymr nymrma hmq tsovdanq bae nar, Miqyaer laer janrnae laer hawka ghae paq arlawq. Miqyaer laer janrnae hawka nar, or, Miqyaer lawq, tsawrhaqzaq yawqha-anr dawqpae taq-anr nae mr-eu mirnae, or, ja nga, or, ja nga. Miqyaer lawq, hawr-awq saqgaq paq arlawq. Nar, Miqyaer laer jawr, aqdui irka-awr, heugar jir arlawq, aqdui irka-awr aernar, Miqyaer heu-aq Miqyaer nae ngaeq-eu dawq pyeuf mae lawq jawr. Aqdui irkhanq-anr aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq ngaeq-eu dawq maqbi ghovshaw nyani bipyeuf ir-eu gharduq, khoergar aqyawfmaf-euq dawqbav-anr lavbanq lavlanr naeq ir kar-eu. Miqyaer lawr, Miqyaer jawr, aqdui laer nar tiq ghaq taf-aer dzaeq ir nar aqdui laer aer nga. Narkhoer ngae nae aqyuif nyir deuq, Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur yawshawr saflar luf tiqkawv lof-aer gar mr nga laer mawrlar. Smr tiv Miqyaer lawr, smr tiv Miqyaer heugar khawf byacaevni mawrlar mae lawr. Herbaq ardanqbae sanqbof deuvma 1-anr nae Aqdaq-anr maqbae minav-aer arlawq, aqdui-euq saevdzeuf-anr durni bae kar-eu laer heugar khawf aqdui arlawq, aqdui laer aertaq. Aqdui nar tiq ghaq taf-aer dzaeq. Khoerngae nae Aqda Miqyaer yaqyo Yeqsur yawshawr saflar arlawq, smr tiv Miqyaer. Nar heugar khawf aqdui irkaq-awr Miqyaer lawq, tsawrhaqzaq deuq yawqhar dawqpae taq-anr mr-anr nae, ar-or, Baqburlawq tawtsov lar nga nar, Miqyaer-awq saqgaq-eu mirnae arlawq. Jawr aqdui irkaq-awr nae aqyawfmaf dawq lavbanq lavlanr ir kar-eu laer, aqyawfmaf ngaeq-eu dawq khoer lawq, lavbanq lavlanr ir kar-eu laer. Baqburlawq laer aernar, yawbanq yawlanr laer aqyawf dawqtsuif lar arlawq. Baqburlawq laer nar, yawbanq yawlanr laer aermawf nga aqyuif nyir deuq. Nar, Miqyaer tsawrhaqzaq nuima huiq-awr nuikhanr baw-eu gar hawmawr ngae, nuikhanr maqshaer nuima maqtsaq-a. Miqyaer nuima maqtsaq. Aqjeq nuima maqtsaq-a nar, Miqyaer nuima huiq-awr nuikhanr baw gar Miqyaer nuima maqtsaq. Iqnan nawr ngar nuima huiq-awr nuikhanr baw-eu teu, Miqyaer nuima tiqpawf maqtsaq nga aqyuif nyir deuq. Uqshoe aer ma lawr, yawqha nuinoeq, yawqha aqgeujeq noeq-eu aqgeujeq-anr pyeuf mawf nya laer aernaeq nya taef-a, ja sawr nya taef-a, aerkhawf ni nuikhanr maqya bipyeuf ir nga laer lawr. Aermawf nya nuikhanr pyeuf ir nar, Miqyaer nuima maqtsaq-eu uqtaf, arsaq saq ir ngae arlawq, arsaq maqsaq mawf nya. Aqjeq mirnae yawqha-anr dawqpae taq ir mirnae. Nar teumirnae, mirtsaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr arlawq nuima huiq-awr nuikhanr baw gar Miqyaer nuima maqtsaq-a. Teumirnae iqnan nawr ngar nuima huiq-eu ghawqmya jeq jav nya nga arlawq aqyuif nyir deuq. Arbof jawrgor nar khawf nuima huiq nya nga. Nar pyurshuir myawqganq jav nar khawf nuima huiq nya nga. Nar yawqha ngar nya ma, ngar janr nya ma, ngar mr nya ma laer khawf nuima huiq nya nga. Nuima huiq nya teu ghawqmya jirdzaq-anr jav nga. Aerkhawf ni aqgeu jirdzaq-anr mawf taq taq-iq, nuima huiq gar Miqyaer nuima maqtsaq nga laer haeq-eu yasiq nya nga. Yawnyir tiq hmr nae yawhuiq tiq hmr nawr mr shar aqjeq mr shar maqkaq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir lof-aer yadaef nya nga. Aermawf jeq-aq, nawr nuima huiq-awr nuima baw nar, noeqpov noeqpar-awq laer nymrcif heulof-aer ghaq bif mawf mir-a lawq aqyuif nyir deuq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, Miqyaer aqyawf yawtsaq khanqsaer dovlar-awr nae, aqdui ha daefzir khawfni guiqlanq za nga laer mawrlar lawq. Teumirnae, Baqburlawq yawbanq yawlanr, iqnan nawq-eu daefzir aqjeq gharduq nawr aqjeq-anr kaf-awr aqjeq-anr yawbanq yawlanr, aqjeq-anr aqjeq nae nawq-anr bi kaf lanr taq-awr nae, yawbanq yawlanr ghae noeq nya laer nymrcif bi sharnoeq mawf nya lawq. Yaer iqnan saqlaq ma beutir khawf guiqlanq dawqmaeq maeq lawq. Nawr maeqnan tiqjeqpaq tae noeq-a jeq, aqjeq nae bi tae noeq nga jeq aer mae lawr yawf lawq. Pyurshuir laf, nawr geufmawf aqjeq laf, ghawqmya jeq aqyawf aer ngar nae lawq. Aqdui ha maeqnan tae noeq-eu jeq jav. Pyurshuir nar beu pyurshuir taef sharnoeq sharnoeq arsaq saq-aer ngae beu, nuikhanr khoer jav nar pyurshuir maeqnan nawr tae laf meur nar nawq nar pyurshuir tae laf meur nar nawr pyurshuir maeqnan tae noeq le laf laer haeq heu. Yaertser mr nga aqyuif nyir deuq. Aerkhawfni haeq laer, 21 nan janr nar saevdzeuf pyeuf ir-a laer khawfni aer mae aer lawq. Iqnan saqlaq ma beutir khawf ngae mae aer lawq. Iqnan nawq-anr tae noeq-eu aqjeq laf, maqngeur nar nawq-anr yawbanq yawlanr ghae noeq teu aqjeq laf. Yawbanq yawlanr yawkaf yawshir ghae nar, nawr Baqburlawq lafkhoer le-anr taq ni, gaq-anr taq jawr mir-a laer khawfni, tiqjeq dzaq-anr noeq paq ghae. Baqburlawq laer nar yawbanq yawlanr laer mawf mirnae lawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae aer lawq, ghaq bif mawf nya nymrcif. Baqburlawq yawbanq yawlanr, Baqburlawq lar Miqyaer hawr nawq yawkaq-anr yawkaf yawshir yawbanq yawlanr, yawqjir lafkhoer yaq garkawv nae yawkaf yawshir yawbanq yawlanr ghae noeq laf, maqngeur nar yawqha yawqjir lafkhoer yawbanq yawlanr ghae noeq laf, maqmiqshawr yawyaq yawbanq yawlanr yawkaf yawshir ghae noeq laf, maqngeur nar yawqha gar lafkhoer aer lawq, yawbanq yawlanr yawkaf yawshir aqgeu jeq ghae noeq nar aqjeq maqda nae ghae nya laer, nawq-anr, nawr yawbanq yawlanr nawr ghae noeq khoer, yapov tserdov-awr yasiq duq nga lawq, siqduq shawr nar haeq gar nae dovlar nya. Nar teumirnae aer lawq, aqjeq aer nar ardanqbae sanqbof deuvma 11 deuv Yaqwe lafkhoer, Yaqwe Miqyaer nae mirtsaq-euq khoertav kharjawr-eu tsawrhaqzaq-euq dawq-anr lavbanq lavlanr naeq-euq mirnae, jawrduq khoertsanr-anr Baqburlawq laer myanrnaeq-euq mae. Khoergar-anr nae Yahweh Miqyaer aqyawfmaf-anr mirtsaq-euq khoertav, mirtsaq-euq khoertav doeni bijawr byav ghae jir-euq mae. Arlawq, Miqyaer nae lavbanq lavlanr naeq nar jawrduq tsawrhaq aqyawfmaf aqjeq laer kur nga nar, Baqburlawq laer myanrnaeq iqnan keuvni jav mae. Arlawq, Baqburlawq. Jawrgeuf nyiq jeq tiqjeq nar arlawq, dawq maqdur ler. Haeq-eu gar nae bae mae, dawq maqdur ler-eu gar nae, Baqburlawq gar nae, Miqyaer nae aqyawfmaf dawq tiqjeq taef nya mae ngaeq nya mirnae, tsawrnya bu lawr, aqjeq aqjeq khawfni dawq tiqjeq taef ngaeq mirnae, yawawq mirnae, Miqyaer aqjeq janrnaeq nga nar, yawbanq yawlanr yawkaf yawshir-aer, dawq maqdur ler ni Miqyaer lafkaf lafshir naeq nar, aqyawfmaf Miqyaer nae heulof janrnaeq nar-awq, aqyawfmaf khawf yanqler paq aer, aqjeq ghae le heu nar, yawjeq majeq, aqkaq nar beu, aqgar ir le laer nar beu, maq nar beu, baetawr maqle laer lawr. Paqsaq kif nar, where are you going? Haeq maqdur ler, maqpar dur ler sawr. Arlawq, dawq maqdur ler-eu. Baqburlawq-eu yawbanq yawlanr yawkaf yawshir Miqyaer khoer tiqjeq janrnaeq taef siq. Dawq maqdur ler ni lawr. Nar aqyawfmaf nymr tsov ngae tsov pav-aer, aqjeq ghae lar le laer khawf noeq paq-aer, jeq pyeuf lar le, aqjeq ghae lar le-eu. Awqshoer keuvni-aq dawq tiqjeq taef ngae-a nymr-aq haer. Yawqha nae ngaeq gar nae, yawjawr yawqngae dawq dovlar ma laer dov-aq tiqjeq dovlar. Heupaw ngaeq nae-aq heughaq tiqjeq ngaeq. Arlawq, yawkaf yawshir pyeuf-eu taq nae, arsaq saq-aer ngae aqyawfmaf laer, aqgeu jeq aqgeu jeq dawq aqgeu aqgeu aqdur ler nya laer lawq. Cantae paq, tsawrhaq yawmyaq mirnae lawq. Teumirnae, Yahweh Miqyaer nae tsawrhaqzaq-euq dawq-anr lavbanq lavlanr naeq mae. Aqyawfmaf yurtsov gar maqpar ir mae, yurtsov gurle maqpar ir mae. Yurtsov her tsov, tsov lanqka taq-aer, tsov davle taq-aer, haeq gar dawq maqdur ler mirnae aqyawfmaf yawbanq yawlanr pyeuf taq nae, or ngae povjawr-aq, aqgeu jawq dur ler nya, aqheu aqngaeq heughaq dur ler mir-a, her laer gur nar, aqkar dawq, aqgar ir le laer kur nar beu, aqkar nar beu, aqgar ir le laer gur khof nar beu, or heudawq dur ler mir-a laer lawq. Nar, meuqseuq nar, khaqkhaer ve laer aer maqsiq, aqjox aer maqsiq arlawq meuqseuq dawq nar, larkhof yar ngaq ve, larkhof yar marsiq kawr ve, larkhof yar maqsiq mirnae maqngaeq nya nya aqyuif nyir dov de. Aqgar ir le nar, khaqkhaer ve laer maqsiq, meuqseuq nar-euq meuqseuq dawq dur ler pov arlawq. Where you going? Paqlanq tsawrhaq nar beu paqlanq dawq ngaeq ngaeq-aer yapov nga lawq. Nar, taq-iq tsawrhaq nar beu, ไปไหน haer จะไปไหน Taqdawq nar taqdawq ngaeq ngaeq-aer yapov nga. Arlawq hawr ngae povjawr-aq aqjeq suqsaq ler nga nar aqyawf ha-anr lawq. Dawq maqdur ler mirnae dawq dur ler khoer pov taef khawf aryamq jir nga nar. Nar, laqbui dawq nar beu, niqcoer naq-anr ni laer mirsiq aqjeq maqsiq ngaeq mae. Laqbui dawq nar beu, nawq-eu tsawrmyanr jawr kur le, yawjeq majeq aqkaq nar nawq-eu tsawrmyanr jawr kur le nar, yapov nga. คุณชื่ออะไร taqdawq, What's your name? ภาษาอังกฤษ 你叫什么名字 laqbui dawq-or gar nae, uqduq khawf pyav aqjeq khawf laer noeq laeq aqjeq keuq kuir la ler heu laer lawq. Aqjeq ghae ler heu aqjeq pyeuf lar heu. Uqshoe keuvni-aq yurtsov tsov-aer laqkhaq caer caer ngaeq lawr uir lawr khaq lawr aer gar nae or taf laer Miqyaer nae, dawq khoer lavbanq lavlanr ngae tsawrhaq nar arlawq mirkhanq suqsaq lar tov-aer suqsaq ghae taq-aer nae. Teumirnae iqnan arlawq dawq armyav jeq jav nar khawfni, nawr ngar maqsiq nya dawq ghawqmya jeq jav nga. Arlawq ghawqmya jeq ngar nymr oeq ngaq dawq oeq jeq, smr jeq oeq jeq dawq ngaeq nya nga. Ngaq navmaqtser tsawrhaq tiq ghaq gar nae dawq ghawqmya jeq ngaeq nya jawr taef arlawq. Tiq ghaq lawr nar ngaq jeq khof jeq ngaeq nya arlawq. Nar, heu ngaeq nya ni gharduq arlawq, yajawr nga. Yawjeq majeq ngar aqkaq gar nae paqlan dawq ngaeq nya mawf nar paqlan dawq yajawr nga lawq. Ngar paqlan dawq jawr ma. Nar, nymr beu taq-aer meuq-anr oe-anr mirnae jeq ha-aer mirnae, taq-aer dawq ngaeq mirnae taq-aer dawq parya ngaeq jawr nga lawq. Taq-aer dawq aqjox ngaeq nya heu gar nar aqjox kur nya heu laer lawq. Nar ma meuq-eu nar-awq ni, ma dawq ngaeq mirnae ma dawq heugar aqjox kur nya heu laer hae lawr. Dawq tiqjeq sar jeq maqdur le mirnae nymr sarkaq aryaq yajawr nga yajawr. Dzeurlaf ngae nar dawq tiqjeq jav taef nga. Nymr nar maqdur le dawq ghawqmyani jav mirnae, nymr-aq or dawq yurpar tsawrhaq khawf loq heugar ir nar heujeq dawq heulof ngaeq nga jeq nar khawf yajawr arlawq. Teumirnae dawq maqdur ler-eu mirnae, arlawq, haeq heugar nae aqjeq mirnae nga lar, ardanqbae sanqbof deuvma 11 yawqha-anr dawqpaeq taq-awr nae mr-eu mirnae, arlawq, arsaq saq-aer ngae-aq, yawbanq yawlawr dawq ghawqmya jeq dawq Miqyaer nae lavpyeuf ghae teumirnae, nymr-aq dawq ghawqmya jeq, ghawqmya armya jeq dawq jav laer nmr maqsiq arlawq. Aerkhawf ni yanqler khar maqya nga aqyuif nyir deuq aqjeq mirnae, Miqyaer nae lavbanq lavlanr ghae teumirnae dawq ghawqmya jeq jav nga. Teumirnae arlawq haeq gar, nymr nymrma khoer nymr maqtsov ghaq nya-aer tiqghaq tiqpaw-aer pawr ghawq pawr byav ghae-euq mae. Arsaq saq-aer ngae-aq, iqnan nae taf nar Baqburlawq hmq maqpar tsov ma. Maqpar tsov dzaq. Aqjeq mirnae tiqghaq tiqjeq ngaeq nar yawjeq majeq diqpu baf lafser nar micaer yur nae lar, micaer yur lafser nar caeqma baf-aer nae lar, arlawq tiqjeq garkawv maqpyeuf, tiqjeq gar maqmr dzaq nya. Tiqjeq maqpyeuf laer nar beu, heugar dawq lavbanq lavlanr naeq mirnae, heupaw par tsov davle-awq laer nar heupaw tiqjeq tsov davle, heujeq janr nar heujeq tiqjeq janr dov laf mirnae arsaq saq-aer ngae-aq, Baqburlawq nymr teu arlawq tsov saq-eu taq-aer, yawpyav yawsaq-aer arlawq maqtsov saq nyani arsaq saq-aer nga. Ok, maqpar tsov ma, naq ma, naq ma. Yawqha durler-eu dawq yawjeq majeq aqkaq nar beu aqkaq beu heu pyawq-eu coer-ir, meuqseuq meuqseuq-eu coer-ir, taq taq-eu coer-ir, lafbuiq-eu coer-ir, dawq durler deuq durler deuq pov pov arlawq canjav canjav cansaf jir-awr nae tiq ghaq tiqpaw ciqpyawr ciqpyawr can jir-euq arlawq. Aqyuif nyir deuq, iqnan dawq maqdurler-eu heu arlawq. Ghawqmya pov dawq maqsiq nya nar garkawv jav mya lawq. Ngaq jir dzeur laf ngae-aq, taq meuq oe-anr jeq meuq yaer dawqkawq yo ngae taq dawq maqsiq nya mirnae arnavni nyaef suf lar nyaef suf lar saq maqsiq. Maeqbawq bawq ngae ghawqshaq, nar dawq yurpar deuq gharduq ghawqshaq, ngaq-anr beu aqjeq keuvle-a laer ngaq-anr heu laer noeqlar arlawq ngoer khawf ngoer, tiq khof khof lawr khawf ni ngoer, dawq maqsiq nya mirnae khawf ngoer, maqghov shaw lar mirnae khawf ngoer, arlawq arsaq saq ngae, ur maqmeuq-eu of-aer ma laer khawf byanpov noeqlar arlawq. Aerkhawf ni arsaq saq ngae, Miqyaer nae kur-euq mirnae, Miqyaer nae bi-awr Miqyaer nae bijawr jawrduq siqduq taq mirnae arsaq saq-ir ngae arlawq. Nawr nawq-anr dawqpaeq taq-anr nae oe maqngeur mirnae, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-anr nae mr nar arsaq saq-aer ngae Miqyaer dawqtawvluf, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav nga. Heunar ngaq daefzir arlawq ngar ghawqmya pov, yaerdawq kawqnymr-anr jeq-a meuq arlawq yaerdawq kawqnymr gar mr danqbae le ngae, dawq maqsiq nya mirnae yawduir ma-aer nuima nyaef suf lar nyaef suf lar-aer, yawduir ma-aer saq-iq. Ngar tiqnan laer tiqnan jav-aer maeqbawq maqbawr jawrgar nae maqsiq lar mae cawqtur nae can-iq. Cawqtur nae can ma tiqjeq maqaer ni. Ghofler ma laer jir noeq ma. Aqjeq pyeuf oe-aer saq maqsiq nya laer khawf noeq-ar nya. Arlawq iqnyir dawq maqghov lar mirnae lawr dawq maqsiq lar mirnae, taqdawq teu maqghov lar beu ngaq-anr maqsiq lar beu. Nar-aq haiq laer aer-eu Miqyaer-or laer, ngar ya of-ir mae laq. Ngaq-anr maqsiq lar, tiqjeq maqghov shaw lar mirnae lawr aqcawq tiqjeq ngaeq nar tiqjeq ghov lar beu. Nar aqcawq nae heulof ngaeq heu lawq dawq yurpar nae maqjawr nar tiqjeq maqmr tawf-ir nya mirnae lawq tiqjeq maqjanr caf-ir nya mirnae, uqshoe ngaeq khoer aqjeq bi janr-ir laer ngaeq jeq maqsiq lar beu. Nar saqsaq-aer ngaeq ngoer ma ngoer nar aerkhawf ni Miqyaer-or laer, ngaq-anr heugar bi oe-euq heu khawf ni maqyaef maryaef nmr maqnga. Miqyaer nawq tersar gaq-euq nawq kur tersar gaq nae ngar oe mirnae, Miqyaer-eu nawr dawqtawvluf ngaq-anr janrnaeq nya mae laer ngar jan ma. Nar-aq ngar aqjeq janr ngaq nar arlawq aqyuif nyir deuq, dawq teu maqghov lar mirnae, hawrku arlawq hawqnyoer janr duq ir-awr nae, hawqnyoer janr gar heugar lawq, hawqnyoer janr caw-ir, hawqnyoer arpaf yaeq caw naeq-ir laer aqyawfmaf taqdawq ngaeq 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 gar khoer narhaq, ngaeq nmr ngaeq narhaq, ardanqbae nar narhaq, nar yadeuq naeq-aer jawr ngae lawr heujeq nar taqdawq jov kur-a laer lawr, yadeuq naeq-aer ngaeqcawq ngaeqcawq hawlof janr-iq. Nar-aq, arsaq saq-ir ngae-aq arlawq, ngar oekeuv-anr nae tiq khof khof nan tov saq nyiq khof khof saq arlawq smr khof tiq khof anr ler nar, arciv-aq ghov nya lar, arciv-aq aerkhof nya lar arlawq. Aerkhawf ni aerkhof nya lar nga nae-aq, aqcawq tiqjeq ngae nar tiqjeq ngae lawr laer lawr maeqshi narkhan maqtsaq ni nyiq-eu lawr. Arni ngar taqdawq maqjawr-euq mirnae, dawq nawr maqgui nya nya. Aerkhawf ni nymr-aq, Miqyaer guiqlanq baqdanae arlawq, Miqyaer cawba baqdanae, nymr-aq taqdawq ngaeq nya lar ma arlawq. Miqyaer guiqlanq baqdanae, Miqyaer yawshaef khanqsaer heulof, iqnan aqyawf nae dawq lavbanq lavlanr naeq-awr nae Baqburlawq mirkhanq ur dawq ghawqmya jeq bijav lar-awr nae, iqnan nawq ngaq-anr jawrshawr paw tafler-awr nae ghawqmya jeq yawbanq yawlanr yawkaf yawshir ghae mya ngaq-anr khawf arluf yawkaf yawshir ghae lor dur laer-aq dawq teu maqghov lar mirnae lawr. Aerkhawf ni arsaq saq-ir ngae Miqyaer-or laer arlawq ngar Miqyaer-anr kur ma. Arsaq saq-ir ngae, Miqyaer aqyawf nae bi oe-awr, aqyawf nae heugar bi oe-euq keuv nae ngar arsaq saq Miqyaer-or nawq nav bijav ma laer arlawq ngaq-anr yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr nawr ngar myavbav nae caev of dzeur maqsiq. Aerkhawf ni, Miqyaer ngaq-anr gar bi oe ghaq Miqyaer mae laer ngar siqduq taq mirnae, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba naeqlaf laer shar ngae tiqjawr, Miqyaer cawba naeqlaf-euq mae lawq. Iqnan Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, ngar taq-aer arbof maqgui nya nga laer-aq, nuinyir maqnyir arlawq. Nymr-aq ngaeq nya lar, aqcawq ngaeq khawf ni-aq, dawqtawvluf aerghaq laer maqngeur khawf ni, myaqmyaq tiqpav ghov nya lar, ngaeq khof nya lar mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Heugar nae nar maeqhu paw noeqtmq ma arlawq. Miqyaer ngaq-anr taq-aer dawq nae khawf ni, guiqlanq dawq bimaeq nya larni Miqyaer janrnaeq nya mae laer ngar jan ma arlawq. Aqjeq mirnae nga nar ngar dzeurlaf ngae, ภาษาอังกฤษ khawf maqngaeq nya arlawq. ภาษาอังกฤษ jawr ngae jir tov ngoer ma. Daefzir lafkhoer dawq ngaeq nya lar teu maqawq nya aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni, Miqyaer nae bae-euq, Miqyaer maqngaeq nya dawq laer tiqjeq nya nga. Miqyaer aqyawf nae lavbanq lavlanr-euq mirnae lawr, Miqyaer dawq teu yawqjeq navluf ngaeq nya nga, aqyawf nae janr-euq mirnae. Teumirnae nawr ngar yasiq duq tiqjeq-aq, aqjeq meuq-eu ir khawf ngir aqjeq dawq maqtaq taq-iq, Miqyaer lawr, dawq khoerdawq bingaeq nya-awr nae aqyawf-euq guiqlanq dawq teu khawf-ir nae, dawq khoerjeq dawq nae yuf nae Miqyaer aqyawf guiqlanq dawq khawf-ir ni gar mr-a. Iqnan ngaq daefzir-aer lawq, ngar ภาษาอังกฤษ ngaeq nya lar khawf ni, ngar nuima huiq khar maqya aqyuif nyir deuq. Miqyaer aqyawf ngaq-anr ภาษาอังกฤษ bingaeq nya mawf mirnae ngar maeqpi laev laev arnav ngar ngar saq siq, yawawr ngaeq nya lar maqngeur aqyuif nyir deuq de. ภาษาอังกฤษ ngaeq nya khawf, Miqyaer aqyawf ภาษาอังกฤษ ngaeq nya mirnae ngar Miqyaer dawqpae taq-awr, Miqyaer-aq laer ghoe taeq taq nae, Miqyaer ghoe taeq, Miqyaer ngaq-anr cawba nya ngoer ngoer-aer, khoernav ni arlawq, ngar saq ma. Aerkhawf ni arsaq saq-aer ngae nymr-aq, ภาษาอังกฤษ khawf ngaeq nya lar arlawq, bof nya lar, gui nya lar. Nymr ภาษา taeq heulof ma arlawq, taq-aer dawq khawf ni heulof ma. Miqyaer-anr tsaqtsaq ni Miqyaer-anr gurgoer ngar ngoer ngoer sar ma arlawq. Miqyaer taq-aer dawq jir ngaeq nya mirnae lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq, ghaq bimawf nya. Nawr ngaq daefzir Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu nar, uqshoe aqdui laer aer-eu mirnae, Miqyaer, Aqda Miqyaer arlawq, yaqyo Yeqsur yawshawr saflar deuq yawqjeq dawq, yawqjeq dawq, yawqjeq yawqnavluf dawq ngaeq nya mirnae, Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu nar, Yeqsur Kali maqngaeq nya dawq laer maqjav-awr, yawshawr saflar nae sheuqghae gar, yawshawr saflar panmaeq naeq gar, yawshawr saflar khar sheuqghae gar, yawshawr saflar maeqnan can tae nar, yawshawr saflar maqngaeq nya dawq laer maqjav. Teumirnae ghaq bimawf mir-a arlawq. Miqyaer ghaq-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq laer ghaq bimawf mir-a arlawq. Teumirnae yaerbof lafkhoer lof-aer taq nga. Miqyaer heulof-aer janr-euq mirnae iqnan keuvni tsawrhaqzaq mirtsaq doeni tiqghaq tiqgar jawr-awr, ghawqmya jeuq ghawqmya ca baw-awr, tiqghaq tiqjeq ngaeq-awr, dawqbav bav-eu beugar-awr dawq ngaeq-eu maqdur ler-eu ghawqmya jeq-eu dawq jav-eu mae. Arlawq, maqdur ler ghawqmya jeq dawq jav-eu mae nymr arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq garkawv heugar nae arlawq, ardanqbae nar tsawrhaqzaq nuinoeq arlawq, yawqha-anr dawqpae taq nae mr nar, arsaq maqsaq maqnya uqshoe tsawrhaqzaq arlawq, yawqha-anr dawqpae taq, yawqha yawshaef khanqsaer dov-ar ni yawqha-anr dawqpae taq nae mr mirnae Baqburloq nymr heu danqbae khawf ni arsaq maqsaq maqnya. Iqnan aqdui nawr ngaq daefzir jir tov-aer mae aqyuif nyir deuq, aqjeq mr maqkhaq arlawq, yawnyir tiq mr nae yawhuiq tae nawr mr-eu nar arlawq, yawqha-anr dawqpae taq-ar nae mr-eu nar, arsaq saq-aer ngae arsaq maqsaq maqnya nga arlawq. Nar dawq mya jeq dawq jav lar-eu, dawq heu baqdanae arlawq, mrtav khawf irlar mrshar khawf shaq mir-a lawq. Aerkhawf ni, nawr ngar dawq heugar bae-euq aqsurghaq laer aernar, Miqyaer nae lavbanq lavlanr, Miqyaer nae janr-eu mirnae, arsaq saq-aer ngae, Miqyaer dawqpae taq-ar nae mr-eu nar arlawq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar uqtaf, nawr ngar maqngaeq nya dawq ni, Miqyaer-anr ghoe nar bingaeq nyani Miqyaer cawba naeqlaf nga, Miqyaer mr naeqlaf nga laer nymrcif arlawq heulof-aer ghaq bimawf mir-a aqyuif nyir deuq-ur de. Garkawv heugar nae Baqburloq nymr nymrma tsov gar nae dzawgeuf jeq arlawq. Miqyaer-aq, maqjan deuq-anr yarkhaq dar-awr, aqyawf-euq aerdawq narhaq geuf-eu deuq-anr ghawqshaq gaq-awr bibuq bidzeur ir-eu mae. Noraq-euq zir-anr tsawrhaqzaq yawpyur yawnav yawner bawlar-awr, Baqburloq nymr nymrma tsov-euq heugar nae dawq ngaeq dawqbav maqdur ler-eu tsawrjeuq tsawrca beugar lar-euq mae. Danqbae nae, Baqburloq arlawq, Baqburloq gar nae danqbae nae, dawq heu maqdur ler ni, Miqyaer nae gar nae lavbanq lavlanr naeq mirnae, iqnan sarkaq yaq yawpyur yawner yawnav arlawq dawq ngaeq maqdur ler ghawqmya jeq dawq javlar-euq heu arlawq, Miqyaer nae janr-eu jeq pyeuf mae. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf dawq ngaeq maqdur ler ya arlawq, beugar jeq ghawqmya jeq jav mae arlawq. Aerkhawf ni yanq ner khar maqya nga arlawq, aqjeq mirnae heugar arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 11 haw nar byacaevni siqlar mae arlawq. Teumirnae ghaqkhaer deuvma 17 deuv ya 26 lafkhoer lof-aer taq mae. Aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu Yajawr-eu mirkhanq khawf, ardanqbae ngae nae noeqcaev taq-euq mae. Miqyaer arlawq tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer bae khoer-aq, Miqyaer mirkhanq tsawrjeuq tsawrca laer bi khawf-ir ni gharduq Miqyaer bae. Uqshoe tsawrhaqzaq nar, aqduimaf yawqha khanqsaer dovlarni aqduimaf tiqgar maeq tiq ghaq tirghaq maqya ghawq-ir ni, Miqyaer jawrgar lekeuv gharduq Baqburlov danqbae nae tsov nga. Aerkhawf ni arsaq saqlar ngae, Miqyaer arpyar tawvlawr maqnga aqyuif nyir nae Miqyaer-aq bi khawf-ir mawf nga. Tsawrjeuq heu lawr, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr khawf-ir mawf nga. Aerkhawf ni arsaq saqlar ngae-aq, aqyawfmaf tawvlawr mae Miqyaer nae Baqburlov lavbanq lavlanr naeq arlawq, Baqburlov laer myanrnaeq heu nar lavbanq lavlanr heugar nae dawq maqdur ler mae nar nae khawf-ir-awr nymr-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni tsawrjeuq ghawqmya jeuq jawr khawf ghae taq-anr jawr byaf ghae taq-anr nae arlawq maqdur ler-eu tsawrjeuq tsawrca deuq ghawqmya jeuq jav gaq aqdui-aq khawf yagaq ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, iqnan ghaq bimawf nya. Aqyuif nyir yawqghaq navluf arlawq aqjeq mr-eu shar maqkaq, yawqha-anr dawqpae taq-anr nae mr maqngeur. Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae mr nar Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar uqtaf, yawqha daefzir khawf maqnya-eu jeq khawf nya lar, maqmr nya jeq khawf mr nya lar, maqngaeq nya-eu dawq arlawq yawqha tiqjawr maqgaq haw dawq yawjeq majeq mirtsaq naqlif laer nga lawq missionary, mirtsaq naqlif arlawq geuf-ir nar khawf ni khoergar jawr-eu dawq arlawq ngaeq nya larni Miqyaer nawq ngaq-anr cawba naeqlaf mae laer aqyuif nyir yawqha navluf-anr nymrcif arlawq ghaq lof bifmawf mya arlawq. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif nar Baqburlov nymr nymrma tsov garkawv nae tafler-awr nae arlawq, heugar naqma te arlawq, aqyuif nyir deuq heugar saq ma arlawq. Nymrcif cantae nae hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Ngar heugar nae arlawq aqyuif nyir deuq, yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Bofkhof naeqlaf-anr cantae naeqlaf-awr hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Guiqlanq huiqma de. Ngar nymrcif gharduq arlawq, guiqlanq maqsar siq khoer haeq laer kurcawq mawf nya. Nymrcif hawnoeq aqyuif nyir deuq arlawq, yawqha taef-aer maqngeur, yawqha cawq khawfni shartsaf ghae naeqlaf-awq laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae heugar hawnoeq aqyuif nyir deuq arlawq, Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq jawr nar khawfni Yeqsur Kali hageuf nar-awq laer khawfni kurcawq mawf mir-a arlawq. Yawqjawr navluf arlawq, ngaq aryamq arlawq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq heujeq nar yawnymr nymr laer guiqlanq sharnaeq jav ma arlawq, Yeqsur Kali hageuf gharduq. Teumirnae nymrcif hawnoeq aqyuif nyir deuq arlawq, tiqdeuq lawr nar, Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq jawr nar khawf hageuf nya taef arlawq, hageuf dzeur deuq jawr nar khawfni, yawqha arlawq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu par maeq tsaf-ir par aer tsaf-ir ni gharduq guiqlanq yawnymr nymr laer aqjox sharnaeq paq nga laer maqnoeq dov coer nar khawfni, heulof-aer arlawq nymr uqcif paw nymrcif ngar sar-eu lof khawfni sharnaeq nya mae laer aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae ngar guiqlanq yawnymr nymr laer sar ma arlawq. Heu nar Yeqsur Kali-anr hageuf-eu arlawq yawnymr nymr laer arlawq. Aqda Miqyaer-or, ngar iqbaxzaq pyeuf-eu ma. Aerkhawfni, nawr Sanqpaq Yeqsur ngaq iqbax gharduq mirtsaq khoertav bif-awr, Sanqpaq Yeqsur ngaq iqbax dawqtawvluf yur-awr nae lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan smq mir nar ghofdaef lar-awr nae iqnan Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq iqbax dawqtawvluf yurcir naeqlar kamq shir naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Iqnan ngar ngaq nuima lar-eu paw-anr nae Sanqpaq Yeqsur nawq-anr hageuf ma. Ngaq nuima-anr nawr jawrle-awr, ngaq-euq Sanqpaq geufle-awr nae joeqle-awr sheuqghae naeqlaf-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae hageuf ma laer khawf yawnymr nymr nae sharnya mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or arlawq, guiqlanq huiqma de. Ardanqbae-aer nae gheurciq arsaq saq ngae keuvni cantae nae hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma arlawq. Tiqnya daqma maeqtsoeq nyiq kawq ma nar ma arlawr gawq jir sawq mya taef ma laer lof deq siq siq aqsar ma aqlaeq aqsur taef-anr ကြည့်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတယ် အားပေးစကားပြောပေးတဲ့သူ ရရှိတဲ့ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ နောက်အပတ်မှာလည်း ပြန်လည်ပြီးတော့မှ တွေ့ဖို့လည်း မျှော်လင့်ပါတယ်လို့ ရရှိတဲ့ကိုလည်း ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်လို့။ Nymr arnar arlawq, ngaq aryaq jir nar ngaq narkhaq nyir saqlaq aqsur lavcaf mae arlawq. Aqyawf yaerbof jarjeq jeq garkawv nae tafler-awr nae lavcaf mae arlawq. Nyir sanq nar, aqyuif nyir deuq-or, saqlaq arsanq nae yamawr juq ghaq arlawq, nan-anr pawf saqlaq jardzaq aryamq hawr nae nyir sanq uqcif nar, aqnyir saqlaq daqir lar hawr, aqnyir saqlaq ma ardeuv aryamq arlawq, naqli siqlaq-anr nae paf ghoeq laf keuv nar, jawrnan jawrnyiq nan ngae mir nar, yaerdawq nar sardawq aryamq arlawq, jawrnan jawrsmq nan nan nar yaerdawq kawq-awr tiv saqlaq arsanq nae yamawr jawr-awr, jawrnan jawroeq nan ngae mir nar Miqyaer ghoer mr-eu yaqguq arlawq. Lavkav yawqhmq navluf cantae cantae hawnaeq laf-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Guiqlanq huiqma de, bof naeq laf Miqyaer bosav de arlawq. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Gar nae nar, nymrcif nar ngaq nae mawrjoe arsaq saq ma arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif gharduq nar gar saq ma arlawq. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, maqbi hawdeuq. Uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar taf-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkawv kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq. Uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma.